Haleluya. Ootata noomama bonke macala onke nabantu abatsha nabantwana abancinci ekuthiwa bakwazi ukuthethela, ndiyababulisa egameni leNkosi yethu uYesu Kristu. Andisazokwenza ntwini. Ukuzijoja ezinye izinto akundincedi. Eyi, ndiyabona uba kundincedi. Ndisabela kwiinkokheli iprogram le kuzawushumayela abantu, ndifike leyithi ngenxa yeemeko ezingaphezu kwamandla. Ukuzijoja ezinye izinto ingathi akundisebenzi. Ohloniphekileyo umfundisi uMondreki ebangabantu usuke sekhula ewusuka kubo. Ngoku loo nto yenza uba angemki engathethanga, kodwa ndifuna athandaze phambi koba sibeke ilizwi, athandaze. Jerusalem. Nasi isicaka sakho onamandla, sindicela Nkosi leyo Thixo ingcwele uba ndizothetha nawe, Thixo namandla kaThixo. Thixo ingcwele, sekuthethiwe Nkosi elungileyo ngabantu bakho, Thixo ingcwele, lefemeli yakwaMphele, Thixo namandla, Nkosi elungileyo, xa sowuhamba, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, hlala amazwi wakho, Thixo ingcwele, babakhe abantwana belikhaya, Thixo namandla, bakhe Nkosi ngegama kaYesu waseNazaretha, Thixo ingcwele, Thixo namandla, elakho ilizwi alibuyi lambatha, liyafezekisa umsebenzi elithunyiweyo, Thixo namandla amakhulu. Simema wena Nkosi ngegama likaYesu. Siyakuthemba Thixo ingcwele, sicela phantsi kwegama lomfeni omvukele Jesu Kristu. Kude kwenaphakade. Hosana enyangweni. Andisazokwenza ntweni Hey, Bishop. ngenxa yexesha.